Hi, hello everyone. Welcome back to the channel, The Land of Ang. Aji bi notun khobor, notun update punchai dibole ahi kena ase. To ahibi, aji la khobor shuru kuri jabo. Directorate of School Education pra ekta clarification di ase ki social media te ekta pamphlet school reopen hobole laga, school khuli jabole laga itu circulate aru viral hoi kena ase koi ase. Itu nimite Principal Director Shanavas pra clarification di ase ki itu pamphlets to department pra rough kam kura thakise aru tate date di rakha bi sob dummy dates ase, itu to hosa laga nohoi koi kena itu clarify kuri ase. Aru itu rough kam te likhi kena thakise ki class 9 to 12 laga school reopen hobo October te. Itu nimite Principal Director aru department pra advice di ase ki itu unauthorized aru approve nukura notification itu department side pra leak hoi ja, itu misa ase aru request kuri ase ki itu aru circulate nakuribole karne koi kena. Nagaland In-Service Doctors Association pra ek din 24 hours karne medical service Nagaland bhitor te ek din karne shutdown kuribo koi kena itu notice aru itu press release olaise koi kena apni khan sobke khobor janai di ase. Aru itu hobo August 26, 2020 te 6 AM pra loi kena. President Doctor Ritu pra koise ki public health service dia doctors khan logote police personnels khan pra assault kura bishi cases thakise. Doctor Nosesol Siso tai logote April 3rd Dimapur te, aru Doctor Monsithang tai logote Wokha te April 17 te, aru Doctor Atuka Watsa logote August 21 rati te. Aru itu sob incident sai jaise koile to concerned authorities khan pra nijer laga department la personnels opor te corrective measures aru discipline rakha nai naki koi kena itu khobor pai ase. Aru koise ki August 26 te medical service Nagaland bhitor te ek din karne shutdown rakhile bi emergency service khan to khuli kena rakhibo koi kena itu khobor apni khan ke bi janai di ase. Aru yate ekta khobor pai ase ki August 22 te ekta Naga manu Delhi to Ahmedabad train pra jai thaka itu rasta majo te murise koi kena. Aru khobor pai ase ki mura manu la naam ase Pilichem Sangtam aru tai la sal thakise 32. Aru khobor pai ase ki tai Sihori district, Rajasthan, Delhi aru Ahmedabad cross ground te murise koi kena itu khobor pai ase. Naga Students Union Rajasthan President Asambi pra confirm kurise ki late Pilichem Sangtam tai Delhi pra Ahmedabad jai thaka tu tai la didi ke log pabole ja ase koise. Aru tai mura la timing tu around 4 AM koi kena khobor pai ase. Aru tai la body tu Abu Road Railway Police Station te 6:15 AM te punchise koi kena itu khobor pai ase. Aru itu body receive kuribole late Pilichem Sangtam laga maiki aru tai laga didi aru alag relative khan ahi kena Delhi te wapas loi jaise koise. Aru Delhi loi naja age te COVID-19 test kurise aru result ulaise negative. Aru Delhi Eastern Naga Students Union President Yangtikam Sangtam pra koise ki body Delhi te 10 AM Monday, August 24 te punchise koina khobor pai ase. Aru piche te Students Union khan pra funeral service conduct kurise aru last te Christian Cemetery, Burari, New Delhi tate tai ke bury kurise koi kena itu khobor apni khan ke bi janai di ase. Guwahati Monday din te India bhitor te sob pra lamba river ropeway Brahmaputra laga pani itu end to end connect kura itu inaugurate kurise koina apni khan ke khobor janai di ase. Source la khobor ase ki itu banabole 56 crore phelaise aru itu ropeway tu 1.8 kilometer itu cover kuri ase koise. Aru itu rope service pra North Guwahati aru Central Guwahati taijun majo te khali 8 minutes hi lobo koi kena itu khobor pai ase. Assam State Finance aru Health Minister Himanta Biswa Sarma pra koise ki itu ropeway tu khali tourism promote kuribole nohoi, hoilebi citizens khan la opor te bi daily aha jua kura laga itu bi ekdam aram hobo aru sosta hobo koi ase. Aru itu ropeway la cabin ekta te 30 passengers ekbar bukhi na berabo pare koi ase. Aru koise ki itu kam tu 2003 pra he shuru kuri ja ase koi kena. Aru minister inaugural te khushi pai kena koise ki itu project laga kuti tu tai minister Guwahati Development Department te thaka time pra he itu shuru kuri ja ase koi kena itu khobor pai ase. Aru minister pra alag project development, beautification itu khan laga project opor te bi khota kuri jaise koi kena itu khobor apni khan ke bi janai di ase. Monday din te Raigad district, itu ase Mumbai pra 170 kilometers, 47 flats thaka itu five story building girise koi kena moikhan itu khobor pai ase. Itu five story building tu 10 sal purana ase koi ase. Aru itu five story building bhitor te he 85 manu thakise koi kena khobor pai ase. Operation aru rescue kam tu jai ase koi ase, hoilebi aji morning tak la khobor pai ase ki ekta manu murise, satjun manu jokhom pai kena ase, aru 16 manu nisina phasi kena ase, tahan opor te rescue tu kam tu jai ase koi kena itu khobor apni khan ke bi janai di ase. Bihar laga flood situation itya olop stable aru normal hoise koi kena moikhan itu khobor pai ase. Monday te Disaster Management Department la report ase ki 83.62 lakh manu 16 districts opor te itu effect kurise koi kena. Aru 198 community kitchen thaka tu 21 te nami jaise koise. Aru 1.78 lakh manu opor te bhat pakai na serve kuri thaka tu 1.60 lakh te namise koi kena itu khobor apni khan ke bi janai di ase. Kentucky Fried Chicken, KFC pra decision loise ki takhan la famous slogan "Finger licking good" etu slogan suspend kuribo koi kena. Aru etu slogan suspend kuribole decision loa toh etia sob dunia te COVID-19 laga pandemic etu larai kuri ase, fight kuri ase. Etu nimite etia takhan pra rakha slogan toh etia la time te etia rakha toh etu olop thik nahoa nishina koi kena. Etu nimite decide kurise ki 64 years takhan pra advertise kuri kena aha takhan la slogan etu suspend kuribo koi kena. Sonu Sood Bollywood actor moikhan sob jani kena ase, aru tai bishi bhag negative aru villain laga role kuri kena moikhan Bollywood movies khan ke dikhi thake. Hoilebi yate moikhan dikhi pai ase ki COVID-19 pandemic shuru hoa logo logo te tai real life hero ase koi kena. Monday din te Sonu Sood pra announce kurise ki tai 20,000 migrant workers khan logote accommodation dibo koi kena etu announce kurise, aru etu Noida te. COVID-19 la pandemic shuru hoa logo logote tai migrant workers khan logote bishi madad kuri kena aise, aru etia bi tai aru bishi migrant workers khan logote kam bi dise koi kena moikhan etu khobor pai ase, aru bishi bhag ase garment kapra la factories te koi kena. Sonu Sood aru tai la team khan pra lockdown time te toll free aru WhatsApp helpline number etu ulaise. Kile nimite takhan stranded workers khan logote madad kuribo mon thakise, takhan la transportation khan arrange kuribole nimite koi kena. Aru olop din age te ekta app launch kurise, etu workers khan ke support kuri kena, takhan ke job opportunity aru kam khan bisari dibole nimite koi kena. Aru etu nishina he 2018 te Nagaland aru Kerala te flood situation ekdam bia thaka time te Sushant Singh tai karne fan base komti hua jaga hoile bi tai Nagaland government logote 1.25 crore etu donate kurise. Aru etu nimite bhal kam kura khan la opor te moikhan hodai yaad kuri thakibo koi kena etu bi ekta janai di ase. Southern Philippines te duita town te bomb blast hoi kena 14 manu murai dise aru 75 manu jokhom kurise koi kena etu khobor pai ase. Aru etu bomb blast hoise jua kali. Military officials khan la khobor ase ki duita bomb Jolo aru Sulu province te etu bomb blast hoise koi kena. Aru officials khan pra suspect kuri ase ki etia la bomb blast tu Islamic militant etu Abu Sayyaf group khan logote link kura etu militant khan hobo koi kena khobor pai ase. President spokesperson Rodrigo pra koise ki etu bomb blast attack ke condemn kuri ase aru koise ki etu sal country te sob pra bia etu bomb blast thaki ase koi kena. Aru khobor pai ase ki etu la incident, etu la bomb blast opor te investigation jai ase aru etia tak kuntu party, kuntu individuals, kuntu group pra bi etu bomb blast karne responsibility lua nai koi kena etu khobor apni khan ke bi janai di ase. Russia la opposition leader Alexei Navalny tai Tomsk pra Moscow te jai thaka flight majo te tai bemar hoi kena emergency landing kuri kena tai la treatment karne Berlin Charity Hospital te loi jaise. Aru yate khobor pai ase ki Charity Hospital laga statement te ki Alexei Navalny tai kha ja te olop poison substance nishina toh thakise koi kena. Aru khobor pai ase ki tai la condition toh olop serious thakise, hoile bi life threatening nohoi, life jabole soman nohoi. Etu nimite tai logote intensive care te rakhi kena etia bi artificial coma te ase koi kena etu report apni khan ke bi janai di ase. Aru football lovers aru Ronaldinho la fans khan karne khushi kotha ase ki tai house arrest pra release kurise koi kena moikhan etu khobor pai ase. Forged passport opor te tai ke detained aru arrest kurise koi kena etu khobor thakise. 1 moina jail te aru on bail 4 moina ekta luxury hotel te detain kurina rakhise koi kena etu khobor pai ase. Aru tai ekla nohoi kena tai la bhai bi ase koi kena khobor pai ase. Aru tai duijun la release opor te $200,000 damage payment etu bi rakhi ase koi kena khobor pai ase. Aru state te jua kali district wise samtak la cases enika ase. Asymptomatic te Dimapur 651, Kiphire 1, Kohima 476, Longleng 2, Mokokchung 3, Mon 74, Peren 1, Phek 0, Tuensang 7, Wokha 4, Zunheboto 61, total ase 1280. Aru mild cases te ase 20 Dimapur te, moderate te ekta, etu bi Dimapur laga. Eta district wise la recovery enika ase jua kali tak. Dimapur 1178, Kiphire 0, Kohima 597, Longleng 3, Mokokchung 17, Mon 194, Peren 265, Phek 31, Tuensang 45, Wokha 17, Zunheboto 49, total ase 2396. To etia karne imane, aru notun khobor thakise koile apni khan ke punchai thakibo. Sob manu hoshiar thakibi. Stay home, stay safe. Thank you.